nombre es Maxi Prensky, me dicen Rulo, soy de acá, de Mar del Plata. Soy surfista profesional, toda mi vida la dediqué al entrenamiento y la competencia. Siempre venía de chiquito y veía el mar y nada, me eclipsó. La verdad que me volví loco cuando lo vi, me escapaba de mi casa a verlo nada más. Y bueno, siempre fue amor a primera vista y creo que me conecté con el mar a través del deporte, a través del surf. Soy Ezequiel Ortego, soy mendocino, soy enólogo de bodas trapiche y estoy desde el 2013 a cargo del proyecto Costa y Pampa. Mi trabajo como enólogo de Costa y Pampa es diseñar el vino desde la finca, elegir el tipo de poda, cuántos racimos queremos dejar en cada planta, cuándo vamos a cosechar cada uva y elaborar esa uva después en la bodega para transformarla en un vino de calidad. Los vinos marítimos son vinos que se caracterizan por ser muy aromáticos, con baja graduación alcohólica y una buena acidez que lo hace ideal para acompañar la gastronomía marítima. Soy Hernán Viva, cocinero marplatense, nacido acá en Mar del Plata. Trabajé muchos años como cocinero en la cadena hotelera Sheraton. Me tocó viajar por distintas ciudades, distintos lugares del mundo. Al desarraigo estar afuera, uno lo extraña mucho la ciudad. Yo la verdad que nací, tuve una gran infancia en Mar del Plata y bueno, los amigos, el invierno y el verano. Es una ciudad muy linda, tanto en invierno como en verano. Entonces, volver siempre a Mar del Plata era para mí algo muy lindo. Yo elijo Mar del Plata todos los días y te puedo contar que estuve en las mejores playas del mundo. Gracias a, bueno, a la competencia, a los circuitos, a los mundiales. Bueno, tenía que ir a entrenar y iba a playas paradisíacas, desiertas. En Mar del Plata tenés mar, tenés sierra, tenés bosque. Tenés lo que vos quieras tener y en un lugar tan reducido que en otros lugares no lo podés encontrar. Eso también es la magia de Mar del Plata. En Mar del Plata tenemos todo, es una gran oportunidad para venir a conocer la ciudad, para estar en el mar, en la costa, para ir a conocer nuestras sierras, para venir a conocer nuestros viñedos, los primeros vinos oceánicos del país, que es algo que tenés que conocer y probar, para probar nuestra gastronomía marítima. Mar del Plata es más que raba y cornalitos, hay un montón de cosas para descubrir y volver a enamorarte de esta ciudad hermosa. Una de las cosas que más me gusta es que es una ciudad muy completa, tiene todo, desde la gastronomía, buena educación, salud, el tema del puerto, el pescado fresco, las playas, los eventos al aire libre, tiene las sierras, tiene el campo. Bueno, la verdad que nosotros como surfistas tenemos muy arraigado lo que es buscar la ola perfecta, así que nosotros damos vuelta por todo Mar del Plata buscando cuál es la mejor ola, las mejores condiciones. Entonces somos muy de salir a la ruta o de recorrer la costa con lo que tengas, con un skate, con la bicicleta, con un auto, con una moto y tratar de encontrar el mejor spot, donde están las mejores olitas y donde hay menos viento. Así que bueno, ese secreto lo vamos buscando todos los días, día a día. Mi secreto en realidad es la costa a la mañana, tenés un amanecer hermoso, el mar siempre está en su mejor expresión, es una experiencia única. Y yo que soy mendocino y que estaba acostumbrado cada día de despertarme y ver la montaña ahí en Ponente, hoy acá puedo ver el mar y me da más, igual o más la atención eso que tenemos para ofrecer acá a Mar del Plata. Poder recibir
a un turista disfrutando lo que uno hace de forma apasionada y poder contagiar y conectar con el que viene de afuera y darle lo mejor de sí, el mejor producto local, creo que ahí es donde hacemos la diferencia y es uno de nuestros mejores secretos que le podemos dar a la gente. En Mar del Plata tenemos todo, así que vení a disfrutar la ciudad. Nosotros acá te estamos esperando. En Mar del Plata tenemos todo y los estamos esperando. En Mar del Plata tenemos todo, gastronomía, sierra, productos, productores locales, muy buenos cocineros, así que los esperamos. Esperemos que este verano nos vengan a disfrutar y nos vengan a conocer y se lleven una grata sorpresa. Los esperamos.